Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ila yaumiz ziham. Alhamdulillah, pada pagi ini sebagai kuliah subuh saya menyambung daripada tajuk yang telah disampaikan, iaitu perkongsian ilmu. Perkongsian ilmu ini masih lagi saya sambung di dalam banyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah telah disampaikan yang berkenaan membaca atau mengucapkan la ilaha illallah ataupun Allah. Tetapi zikir ini bukanlah sampai di situ saja, termasuk membaca Al-Quran. Bahwa membaca Quran ini lebih daripada zikir la ilaha illallah, lebih daripada mengucapkan Allah, sebagaimana Imam Ghazali menyampaikan di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin yang mengatakan, falaisa ba'da tilawati kitabillahi azza wa jal ibadatun tu'da bil lisan afdalu min zikrillah wa raf'il hajat wal adiyati khalisah ila Allah Ta'ala. Yang ahli bahasanya, saya ambil saja kesimpulannya, bahwa membaca kitab Allah ini, yaitu Al-Quran, adalah satu ibadah lisan, atau selalu saya sebutkan ibadah qauliyah. Itu lebih afdal lagi daripada zikir Allah ataupun la ilaha illallah, sekalipun mendoa dengan ikhlas kepada Allah SWT. Lebih lagi pahalanya membaca kitab suci Al-Quran. Sesuai pula dengan hadis Nabi yang mengatakan, afdalu ibadati ummati tilawatil Quran. Seafdal ibadah umatku, kata Nabi, adalah tilawatul Quran, membaca Al-Quran. Sebab itulah di dalam Al-Quran banyak menyebut kalimat-kalimat Allah atau sifat-sifat Allah. Dengan tilawatul Quran itu dapatlah kita memenuhi sebagaimana yang sudah saya bacakan dalam ayat Quran dahulu di dalam surah Al-Ahzab ayat 41 sampai 42. Maka pada pagi ini saya sambung lagi yang berkenaan dengan zikr Allah yang di dalam membaca Al-Quran ini. Sebab itulah ulama-ulama salaf dahulu banyak kali membaca ayat suci Al-Quran ini sampai khatam. Contohnya saja Imam Syafi'i, dalam satu bulan beliau itu 30 kali khatam. Dan pada bulan puasa Ramadan 60 kali khatam. Begitulah penghayatan ulama-ulama salaf dahulu, bahawa Al-Quran ini adalah satu ibadah lisan ataupun ibadah qauliyah. Bagi kita, baguslah kita hayati dan kita contohi. Sekalipun kita selalu mengatakan kita ni selalu sibuk, kadang-kadang bukan sibuk saja tetapi selalu pula menyibuk. Kita contohilah bahawa dengan niat kita, dengan azam kita, dengan iltizam sepenuh hati kita membaca Al-Quran ini, sekalipun yang mungkin taklah sampai sebagaimana dikatakan oleh Imam Syafi'i tadi, yang dikatakan oleh Imam Ghazali dan diamalkan oleh Imam Syafi'i 30 kali dalam satu bulan,
bulan puasa 60 kali khatam. Kita ni setidaknya amalkanlah Al-Quran ini, sekalipun satu khatam memakan masa setengah tahun atau 1 tahun, tetapi kita niatkan bahawa kita membaca ibadah lisan ini, yaitu membaca Al-Quran ini sampai khatam. Kemudian selanjutnya, selain daripada membaca Al-Quran, termasuk jugalah mengamalkan Asmaul Husna, nama-nama Allah yang 99 itu. Itu termasuk juga dikatakan ibadah lisan. Sebab dalam hadis disebutkan, hadis sahih, Inna lillahi tis'ina isman, mi'ata illa wahidan, man ahsaha dakhala jannah. Maksudnya, Allah mempunyai nama 99. 100 tolak 1. Sesiapa yang mengamalkannya, membacanya, tetapi membaca dengan menghafalnya, dengan hafalan, dakhala jannah, kata Nabi, masuk surga lah itu. Jadi maknanya ibadah lisan ini banyak. Termasuklah salah satunya apabila kita mendapat nikmat Allah Ta'ala, selalu kita katakan Alhamdulillah wa syukrilillah. Segala puji bagi Allah, dan kesyukuran itu adalah kembali kepada Allah SWT. Begitulah nikmat-nikmat yang kita dapati. Jangan kita lupa ibadah lisan kita atau ibadah qauliyah kita. Sebagaimana Nabi Sulaiman alaihissalam banyak mendapat nikmat. Terlalu banyak nikmat, termasuk kaya, banyak ilmu. Saking banyaknya ilmunya itu, bahasa binatang pun dia faham. Pada satu kali, Nabi Sulaiman ini bersama-sama dengan askar dia, termasuk jin. Semut itu bercakap, Ya ayuhan naml, udkhulu fi masakinakum. Wahai semut-semut, cepat kamu masuk dalam tempat kamu masing-masing. Maksudnya, supaya jangan dipijak oleh Nabi Sulaiman atau askar daripada Nabi Sulaiman ini. Pada masa itu Nabi Sulaiman senyum dan ketawa. Banyak menengok dia, sedangkan apa yang diketawakannya? Rupanya Nabi Sulaiman ini mendapat nikmat bahasa binatang pun dia tahu. Jadi dalam hal-hal yang begini ini, Nabi Sulaiman mendapat nikmat demikian itu, tak lupa dia ibadah lisan, yaitu ibadah qauliyahnya, dengan membaca doa selalu yang diamalkannya, selalu yang dibacanya, yang bunyinya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka fi. Saya ulang balik, maaf. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika shalihin. Yang alih bahasanya dalam bahasa kita, Ya Allah, wahai Tuhanku, aku telah Engkau kurniakan nikmat yang banyak. Begitu juga kepadaku dan kepada ayahku, yaitu Nabi Daud alaihissalam. Dan jadikanlah aku ini dapat mengamalkan amal yang soleh, dan dapat hendaknya Engkau jadikan aku ini masukkan di dalam golongan hamba-hamba yang soleh. Begitulah kalau kita mendapat sesuatu nikmat Allah SWT, jangan kita lupa bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nikmat Allah Ta'ala kita faham, selalu saya bacakan di majlis taklim, bahawa nikmat ini sangat banyak yang kita miliki. Tuhan katakan, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kita baca di dalam Surat An-Nahl ayat 18. Jika engkau hitung-hitung nikmat Allah Ta'ala ini, pasti tidak dapat engkau menghitungnya. Itu memang kita akui. Memang betul-betullah Allah Ta'ala dalam Quran ini selalu kita sebutkan Sadaqallahul Azim. Betul apa yang dikatakan Quran itu. Kita
Dalam Al-Quran juga surah Az-Zariyat ayat 21. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada batang tubuh kamu itu kenapa tidak kamu lihat? Cobalah lihat pada batang tubuh kita ini, mulai pada kepala sampai ke kaki. Semua itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat otak yang di kepala kita ini, akal kita, satu nikmat Allah. Kalau andai kata kita tidak mempunyai otak, tidak mempunyai akal, namanya sudah hilanglah nikmat Allah Ta'ala kepada kita. Mudah-mudahan kita masih lagi mempunyai otak, mempunyai akal, kita pantas bersyukur pada Allah Ta'ala. Begitu juga mata dikasih Tuhan kepada kita, dapat kita melihat, telinga dapat kita mendengar, kaki, tangan kita dan sebagainya, itu semuanya itu adalah nikmat Tuhan yang pantas kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bagaimanapun manusia ini, kata Allah di dalam surah As-Saba ayat 13, wa qalilun min ibadikas syakur. Masih sedikit lagi manusia ini bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bagi kita di dalam tausiah pesanan saya, khususnya kepada anak saya, cucu saya, begitulah selanjutnya, kita jangan lupa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Memang itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kemudian tidaklah lagi banyak hendak saya sambung, termasuklah salah satunya sebagaimana saya dahulunya akan menyampaikan pula bagaimana fadilat kelebihan zikir Allah Ta'ala ini. Di dalam ayat Quran saya bacakan saja surah Ar-Ra'd ayat 28. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Maknanya orang yang beriman itu sentiasa tenang hatinya dengan zikir pada Allah. Ketahuilah, kata Allah, dengan zikir kepada Allah Ta'ala itu adalah tatma'innul qulub, menenangkan hati. Itulah kelebihan salah satunya yang dapat saya sampaikan, bahwa kita selalu hendak berzikir pada Allah Ta'ala supaya hati kita sentiasa tenang. Pada masa ini sama-sama kita maklumi, banyak kita ini yang gelisah karena masalah corona ini. Banyak kita gelisah. Ada kadang-kadang yang gelisah dia itu, dia ada duit yang biasanya dia shopping, tetapi masa ini tak pula boleh lagi. Ya, begitulah dan sebagainya itu. Tetapi termasuk pula macam kita yang beriman ini, kita biasa setiap Jumat ke masjid untuk sholat Jumat, tapi sudah tak dibolehkan pula. Jadi gelisah juga hati kita itu. Apalagi macam saya biasa menyampaikan tausiah, tazkirah kepada majlis-majlis ta'lim, tetapi sudah tak pula boleh gelisah juga hati kita. Tetapi karena kita banyak zikir kepada Allah Ta'ala, kita kembalikan saja kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan satu masa nanti kembali kita boleh melaksanakan ibadah-ibadah yang dituntut Allah Ta'ala kepada kita ini. Okeylah, barangkali saya tutup sajalah dengan doa sebagai biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma hafazna bi islami qa'ima wa hafazna bi islami qa'ida wa hafazna bi islami raqida wa la tusmit bina aduwa wa la hasida. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.